Dagos ang satuyang pakikipaglaban sa pandemya. Hatod kan COVID-19 asin sa bagong aldaw kan satuyang pakikipagsapalaran, may mga kaipuhan kitang sundon para mapatinir ang satuyang kaligtasan. Primero, magsulot ning face mask. Pangadua, patiniron ang social distancing ning 6 feet ang rayo sa kada saro. Ikatulo, iwasan magkapot sa mga bagay-bagay, pati naman sa muka, perming maghugas asin maglinig ning mga kamot. Ikaapat, day magluwas sa harong kung daiman importante. Ikalima, siguraduhon na ang gabos na nagpapasirig sa inyong mga harong para magtaong serbisyo araw kan mga deliveries. Ang nakamask asin malinig ang mga instrumentong ginagamit. Ikaanom, iwasan ang paggamit ng panyo. Mas maray gamiton ang tissue o kaya sanitizer. Ikapito, dai ilaog sa harong ang sapatos o tsinelas na ginagamit sa luwas. Asin, kawalo, protehiran ang sadiri. Tuodon na magkaigwa ng proper hygiene asin mag-exercise para dai dulokon kan helang o virus. Mateta ang kahandalan huli kang COVID-19. Ang lokal na gobyerno, siring man ang national government. Ginigibo ang gabos na medyos tanganig mas solusyonan ang pandemyang ini. Dahil inikaya ka sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang mga health frontliners, barangay officials, asin ka sa tuyang barangay health emergency response team. Tanganig sugpoon ang virus na darakan COVID-19. Kaya pangapodan ta na sunodon ang sugo kan gobyerno, asin ka sa tuyang health authority. Tanganig magigitang safe asin mayo ng madanyaran na buhay huli sa coronavirus disease 2019. Ang pagiramdam na ini hatod sa idok ang mga minasunod. Naga College Foundation, Mayor Christopher Lizardo, kan Minalabak, Camarines Sur, University of Nueva Cáceres, Barangay Kagawad Chris de Leon, kan Kabugaw, Milaor, Camarines Sur, Mayor Madali Rove Alfilor, kan Iriga City, Municipal Councilor Shelito Hilado, kan Calabanga, Camarines Sur, Anjana Trading, Bicol Access Health Centro, Binleaf Cafe, Asin, and National Nutrition Council Region 5. Customized shirts ba ang hanap mo? Huwag ka nang mamroblema. Sagot na yan ng Unique Clothing. Meron silang customized polo shirt, round neck, long sleeves, at marami pang iba. They also offer printing service, silk screen, embroidery, and sublimation. Lahat ng gusto mong style and design, sila na rin ang bahala. Unique Clothing, matatagpuan sa Caloocan City. Owned and managed by Mr. Bernard Duron. For inquiries, tawagan lamang ang cellphone number 0926-065-5584. Unique Clothing, sulit na, unique pa. Naga College Foundation Incorporated, College of Engineering, home of the top-notchers. Online enrollment for freshmen starts June 1, 2020. Minimum requirements for online enrollment are scanned pictures of report card, PSA birth certificate, 2x2 ID picture with white background. Minimum down payment is 2,000 pesos only. Visit the NCF College of Engineering page for more information. Be one of us. Be a Tiger Engineer. Vinscam Industrial Marketing. Vinscam is a full-stack building disinfection and sanitation service provider here in Bicol region. Vinscam disinfects all kinds of establishments such as banks, restaurants, offices, parkings, houses, subdivisions, and all kinds of facilities. We also offer disinfectant fogging machine with disinfectant liquid fog, nano misting gun with concentrated disinfectant, sprayer with concentrated disinfectant. For more information, call Mr. Paul Vincent Banya, Sales and Operation Manager at 0999-660-1698 or visit our FB page, Vinscam Industrial Marketing, or email us at vinscamindustrialmarketing@gmail.com. Vinscam Industrial Marketing, located at Zone 1, San Agustin, Canaman, Camarines Sur. Vinscam Industrial Marketing. NEPS Photo Arts, capturing moments.
Mga gamit sa opisina, nandyan na sa antena. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa antena. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa antena. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa antena. Halika na sa antena. Lahat ng yan matatagpuan sa Anjena Trading. Anjena Trading. Lahat ng kailangan mo, andyan na. Ang Anjena Trading ay matatagpuan sa Win-Win Mall Diversion Road, Naga City at sa second floor ng Grandmaster Mall, Central Naga City. Bisitahin rin ang Anjena Trading sa Iriga, Baaw, Ligao, Ulangi at bukas na rin ang Anjena Trading sa Nabwa, Camarines Sur. Tara na! Andyan na! Anjena Trading. Ang Anjena po ang one-stop shop ng bayan. So everything na hinahanap dito, yaon na sa Anjena. From school and office supplies, furniture, appliances, and mga home essentials. And syempre, mga health and personal care like masks and disinfectants, etc. Yaon na dito sa Anjena. For a minimum of 3 items, you'll get them at a lower price. Sa antena. Paratang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang bayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, kasurog, malalaoman, asin, maaasahan, ano man ang oras, daing takot, aramonta, aramonta. Paratang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang bayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, kasurog, malalaoman, asin, maaasahan, ano man ang oras, daing takot, aramonta, aramonta. Matugang Marina Aldao sa Saido Boss. Welcome po digdi sa programang Morning Aramonta Morning Express. Aldao po kunyaning Friday. Thanks God it's Friday. Petsa 28 na po kan bulan na Agosto taong 2020. Pirang aldaw na lang po. Bare months na, Miss Ai. 3 days to go. 29, 30, 31. And by Tuesday, bare months na. Mahiling ta na si Jose Marichan na nagkakanta naka-face mask. Good morning po. Kaibanan ko po. Sa pangaran ni Mark Mendoza, si Miss Ai Tusok. Miss Ai, good morning. Good morning po. Sa gabos po nag-aantabay, maray na aga po. Sa liwat po, giraray, dahil nindo may hiling si Mark ngunyan, tayo po siyang importanteng kalakawan. So nagiribanan po kita ning sarong simana na, kumbaga, pano ning challenge kasi araw nga ni kayan may COVID kita dakulon si mga cases na nagruluwas ngunyan pero still positive po kita kumbaga hanapon ta si positive side bawo kitang positive sa COVID sir. Positive side. Oo, kaya iyan po syempre matugang padagos na nakita ka sa tuyang buhay. Ano man po ang sa tuyang challenges na inaatubang sige sa kita laban sa nalaban. And before kan mga satuyan nila, gusto tayo magpasalamat sa pag-iribat sa Idol FM. Pasalamatan ang Idol FM sa pagtaw sa tuya ning Face mask. Face mask. Yan. Thank you very much kay Station Manager Bong Villacruz sa face mask. Yan. Magayon na ng combination. Yeah, Red very, and blue. Pilipinas. Tapos si Guapa sir, Tapos may sticker. mga stickers pa. Tayo mo ganyan. May mga stickers pa na tinao si Station Manager Bong Villacruz. So, thank you Sa very inpig much. papahiling po dyan si Health Standards. Si itong health standards, tuloy lang po yan. Leon ko na. Danudangog. Tuloy lang po yan. Wash your hands. Wear face mask and social Physical distancing. Pero de mag-abo. Day mag-abo ang... De mag-abo. Okay. So, thank you very much po sa Idol News FM. Sa pahingenot ni Manager Bong Villacruz. And, syempre, pasalamatan naman ang sa tuyang man nagkakapira. Nagkakapira pa lang. Ng mga sponsors. Yaon dyan ang Testingunta, ang Wow Water Refilling Station. Unique Tama. clothing. Wow. Yeah, wow.
Vince Chem. Vince Chem. And itong Sa Hyundai Construction. Hyundai Construction and Syempre po sa Anjena Trading, yes, Bicol ang Access Bicol Health Access, Centrum. si iba pang mga Ara at Chanta, anhon ta. Saro-saroon ta po. Anyway, matugang iribanan po kita digdi sa One Media TV 48 Naga sa pagatod din mga barata sa lado nasyonal, lokal, international sports, asin man sa showbiz. And syempre po katakod kan mga bareta, igwaman kitang iba pang mga bareta sa business news, health asin iba pa na share tong madaraning adal, informasyon asin entertainment. Asin matugang ngunyan orolayan ta ang mga may init na bareta sa lado lokal digdi sa One Media TV 48 Naga sa programang Aramunta Morning Express. Syudad ng Naga, safe pa man giraray kung nagsusunod sa health protocol. Sigon kay Mayor Nelson Ligacion. Yan ang pahayag kang lokal na gobyerno kan Syudad ng Naga na safe pa man ang Syudad ng Naga kung masunod sa health protocol. Pero Ayo po, kung masunod po, kaya lang sa nahihiling tapungon yan na mga nagluluwas na. Sa mga nagluluwas po, nakadakulon po ang nagpa-positive. Dati po, saro-saro lang, duwa, tulungon yan, 17, 18. Kumbaga, siguro bako ni yung, itong sinasabi tang nagsusunod kita sa health protocol po. Siguro, igwa talagang nagkakapira na responsable sa pagsunod po dyan. Kaya lang, igwa talagang mga matatagas ang payo na. Dahil nga ni sinda takot sa virus, takot lang po sinda sa pulis. takot sinda na matikitan. Pero, kung maririsan niya to Miss Ai, nagkakapirang mga banwaan ang nagsasabi na ang virus na kuha ni digdi sa Naga. Kasi mas dakol ang positive digdi sa Naga. Paano kita ma-pronounce na safe ang Naga kung ang iba nga ning banwaan nagsasabi na digdi hali ang virus. So it's not safe. Sunod kita sa protocol, health protocol na yung pig-encourage tang mga namamanwaan na sunodon ta si tulong steps si tulong ning mga dapat na sunodon si face mask, si mag-sanitize, mag-hand wash and si social distancing. But yung magiraray ang nangyayari, paulit-ulit garo na sirang plaka, siguro i-record na lang. Iyo po, kumbaga sa nahihiling tangani Sir Don na dakulon ang nagpa-positive. Iyo po ni panalmi nga na daita pa po nasusunod na maray ang health protocol po kang government. Kumbaga siguro maging na po niyo sa tuya maging adal po tsaka awareness na kay po na talagang disiplinahon ang sa tuyang mga sadiri. Magtubod man po kaya kita sa dawa ang sadiri ta minsan madudunong man talaga. 'Di ba? Tamili nga yang mayong bantay, okay lang 'yan. Lalo na sa sa mga angkas na lang sa motor. Dahil pa din naman sinda sir nagsusunod naman sa tama. Saan ba ito yung kasugma? Kasugma may inaginsan ba ako nag-agi? Diyan lang sa may Concepcion Grande, hapon pagbakal ko ning gasol, naubos ang kaming gasol. Along the way, may mga ito nag-walking ng mga ido. Kaya ba na si mga nag-aalaga, mga hubin, mga dog owners, nagkakapira, may mga face mask. Si ito yung lalaki duman sa may, may yung face mask. Oh. Yan. Na ang Concepcion Grande, grabe ang, may mga kaso ni positive, duwa si Saro, Gadana. Diba? Duman sa may Paseng Jude. Dahil ito siya sabi nila phase 6. Baka man itong phase 6, phase 4 to. Di ba? Diamond Street. Ito yung pakasiko, baga. Itong duman sa apartment duman. May nag-istorya sa kasuod ma. Salaman nga si Bareta ngayon ni ito yung amigo mo. Sabi ko tayo, hindi ko nga ako na monitor. Pero duman nga, bako man itong sa kasi itong duman sa info, ang nakalag, phase 6, phase 4 to. Ba man phase 6? May phase 6 ba sa to? Baka man di ba? Hanggang phase 4 man lang. Sa intuhali, sir, baka pa di bagong discover po? Siguro ko sindang bagong barangay na nilaag. Pero sa ito yung, bisado mo, sa itong barangay, Kagawad, na affected kang COVID.
Kung babae to, si ano to? Diamond. Ha? Duman ang ano. Oo. Diamond kabali naman sa phase 4. Anong zona to? Anong zona to? Zona 1 to? Ang sa tuya, ito duman sa phase 4. Zone 4 magita? Okay. Ang Villa Sorabella? Duman. Okay. So, ayan. So, kay po lang siguro talagang higutan. Saka, ang mga,